Witōm was piyknie. Dzisiej wōm wyrzōndzym cosik ô Matce Ziymi. Jak mocie to wyrzōndzanie radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Niech ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Matka Ziymia je roz w roku na całym wielkucnym świecie świynto Matki Ziymi. I aspōń roz w roku se na niōm spōminōmy, bo i na kożdo uż wōbec ni mōmy wzocy. A przeca keby niy ôna, to by niy było nas. Niy mieliby my co jeść, niy mieliby my kany spać, a niy mieliby my kany bywać. Ale ô tym niy rozmyślōmy, bo sie nōm zdo, że nōm sie to wszysko patrzi, że my sōm tukej pōnami, na tym małym kōnsku kamiynio, kery wandruje po wielkucnym wszechświecie. Ale człowiek ni mo ziymi wzocy, skyrz tego, że uż z niōm stracił kōntakt. Gor w miastach, kany sie ludzie ôdgrodzili ôd nij betōnami. A i na dziedzinach uż ni ma moc lepszy, bo uż mało gdo na zogrōdkach przi chałpie kopie, a miasto kopaczek mōmy traktory. Darmo, technologije idōm do przodku. Człowiek sie niy chce ôd ziymi zmazać, choć ze ziymi je wszysko jodło, kere wciepuje do garca. Nauczyli my sie aj, że se możymy z Matkōm Ziymiōm nagrować, bo ôna wszysko wydzierży, ale to ni ma prowda. Bo kiejsi nas może pokorać, jako swoji przeciwne dziecka. Ale hańdowni było gans inakszy. Ludzie mieli ziymeczkã fest wzocy, bo wiedzieli, że ôna ich żywi, a dowo im wszysko, co potrzebowali do żywobycio. Gazdowie jak szli sioć, to rzykali, coby uroda była szumno, a ponikierzi aj na ni lygali, lygali na to posiote pole. Jak ziymeczka wōniała, kiej sie jōm ôrało, to cało familija wiedziała, że chnet sie bydzie sioć zorka, z kerych urośnie ôbili, a z niego bydzie chlyb. Wszysko było z tyj ziymi, ôd kerej gazda a gaździno mieli umazane rynce. Ludzie wierzyli, że ziymia to je baba, a w niebie bywo chłop. Ta baba sie mianowała Mokosz abo Łada, a w niebie siedzioł Perun. Jak gazda ôroł ziymie, a potym do nich suł zorka ôbilo, to sie prawiło, że to je tak, jak chłop z babōm legnie do legiera, a potym sie urodzi dziecko. Tak wierzyli nasi słowiańscy przodkowie. Ziymia je jak baba, bo rodzi, a dowo żywot. Tak jak baba rodzi dziecka, tak ziymia rodzi ôbili i roztōmajte zieliny, rośliny. Słowianie jōm mieli fest wzocy, bo se niy poradzili wystawić żywota bez nij. Czym wiyncyj człowiek mo maszyn, a czym miyni sie ôd ziymeczki zamarze, tym barżyj do nij mo reszpektu. Ludzie sie dzisiej niy bojōm uż niczego, ani Pōnbōczka, kery siedzi w niebie, ani naszej Matki Ziymi, ani aj tego, co je pod ziymiōm, diobłōw a roztōmajtych inkszych podciepōw. Starzi ludzie dycki prawili, że jeszcze przidōm takowne czasy, że ludzie se spōmnōm na tōm ziymie, kero wōnio, jak sie do nij rynkōm pożgo. Spōmnōm se na swojōm drugōm matkã, kero ich ôpatruje, dowo im wszysko to, co nojlepsze, iny ôni tego niy widzōm. Ze ziymie my sōm, a do ziymie idymy. Tōż dycki tego 22 kwietnia se muszymy spōmnieć, gdo my sōm na tyj ziymi, a że ta ziymia musi nōm wszyskim styknōńć.